Milan Rakić, prvi sonet. Surovo će vreme naša dela strti, pisalo ih pero il puške i mači. Lagano, a stalno, njih mrvi i tlači strahoviti žrvanj neizbežne smrti. Nek propadnu dela, al ko besni i hrti nemilosni dani sve jači i jači, vas gone i nište, srce moje plači, vas spomeni moji, svetli ali krti. Lavež, vika, graja, pokliči se ore, juri hajka kroz poljane i kroz gore i ostavlja pustoš na utrtoj stazi. A kad žrtva padne u krvavoj peni i zelenu travu krvlju narumeni, hajka dalje krene da ništi i gazi.